وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا آمين يا رب العالمين وقال رضي الله عنه رحمة تطلبك ورحمة تطلبها rahmatun ai hunaka rahmatun utawi ing dalem mengkono-mengkono panggonan rahmatun iku ana jenis rahmat. Rahmat alias kasih sayang. Ai hunaka ing dalem mengkono utawi ing dalem iku tetep ing dalem mengkono-mengkono panggonan rahmatun utawi ana rahmat. Sifatnya rahmat gimana? Tatlubu kang golek apa rahmat? Tatlubu kang golek utawa mburu apa rahmat ka ing sira. Wa rahmatun ai hunaka rahmatun lan iku tetep ing dalem mengkono-mengkono panggonan rahmatun utawi ana jenis rahmat. Kasih sayang. Tatlubu kang golek sapa sira ha ing rahmat. Tatlubu kang golek sapa sira ha ing rahmat. Imam Haddad mengatakan Allah Subhanahu wa taala itu memiliki dua jenis kasih sayang. Yang satu kasih sayang yang mana dia mencari diri kita, tapi yang satu sebaliknya kita harus mencarinya ya. Kasih sayang yang dicari dan kasih sayang mencari. Jadi kaya iya ya ngoten mangke keterangane dilanjut. Qala ganti moko mati. Fallati mongko utawi rahmat Fallati mongko utawi rahmat tatlubu kang golek apa allati ka ing sira. Tatlubu kang golek apa allati ka ing sira. Rahmatul hidayati iku rahmate entuk hidayah. Mungkin paham sampean. Rahmatul hidayati iku rahmate entuk hidayah, petunjuk bil bayani kelawan keterangan utawa dalil. Bil bayani kelawan keterangan utawa dalil wali ajliha lan iku krana mengkono rahmatul hidayah wali ajliha lan iku krana mengkono wali ajlihan iku krana apa mau rahmatul hidayah utawa allati kana utawi ana irsalur rusuli apa kautuse para utusan irsalur rusuli apa kautuse para rasul, para nabi lan rasul wa inzalul kutubi lan temurune pira-pira kitab wa inzalul kutubi lan temurune pira-pira kitab. Jenis yang pertama rahmat yang mana dia tugasnya mencari kita, yaitu apa? Rahmatul hidayati bil bayan. Rahmate saka Gusti Allah kanggo hamba sing untuk hidayah. Karena banyak sekali juga orang yang tahu dalilnya tapi orang untuk pituduh. Wong ngerti nek dhek Islam, dia tahu kalau puasa itu wajib, tapi yang ngono iku engko awan ya ono sing gelem mangan. Tanpa udzur, tanpa apa. Ini namanya enggak dapat rahmat. Dia enggak diinginkan rahmat gitu loh. Enggak diinginkan oleh rahmat. Makanya kemarin kita juga bahas bahwasanya cukup sebagai musibah yang besar ketika hati tidak ada keinginan untuk berbuat baik. Karena sampai dua hati keinginan untuk taat, punya hati untuk kemauan kuat meninggalkan kemaksiatan. Maka itu sebenarnya ada rahmat, ada sisi rahmatnya di situ. Iku mbok upayane iku gak iso. Ancen teko-teko dhewe. Ibarat wong jatuh cinta iku teko-teko dhewe, gak bisa paksa. Kayak Arifin mbek Ulfa kowe misale celebek ku gak bisa dikontrol itu ya. Kalau wis wayahe moro-moro wae ngono. Kayak sampean ketemu gebetan deg-deg ser ini rasane ya. Iku kenapa kok ngene? Mbah ngono dhewe. Dogo-dogo ya. Jeduk-jeduk ngono. Ora jeduk-jeduk dugem tapi jeduk-jeduk atine. Ngasih deg-deg gemeter, terus panas dingin, gigi kuning, mata berkunang-kunang, misalnya seperti itu. Itu kan teko-teko dhewe. Nah, ada rahmatnya. Rahmatul hidayah. Berarti hidayah itu yang menunjukkan siapa Allah, yang ngasih siapa? Allah. Maka di sini bukan kekuasaannya para nabi, bukan kekuasaannya para rasul dan bahkan bukan kekuasaannya siapa. Itu murni mutlak miliknya Allah. Maka jangan heran kalau
paman-pamannya Kanjeng Nabi itu masih banyak juga yang meninggal dalam keadaan kafir. Reti Muhammad Kanjeng Nabi itu jujur, reti Kanjeng Nabi gak pernah berbohong. Reti hakikate nek sing jadi nabi yo Kanjeng Nabi. Tapi bahkan ngerti mukjizat secara langsung. Nah awak dhewe misalnya ketemu Kanjeng Nabi dibelahno bulan ketok ning ngarepan motor dan wis langsung sungguh mukjizat yang sangat besar sekali misalnya seperti ini cara saiki lah. Zaman semono wis serah nek ana mukjizat yang aneh-aneh. Nyatane mboten untuk hidayah. Nah, awak dhewe ora roh mukjizat langsung untuk hidayah. Ya ngoten niku. Ibarat kayak jatuh cinta nek wis wayahe moro ya moro nek ora ya ora. Iku rahmatun tatlubuka. Rahmat sing tugasnya justru mencari kita, bukan kita yang mencari. Makanya nek ana sing sampean bakal duwe santri utawa bakal duwe dulur sing ora paham-paham mungkin belum dapat rahmat yang model ini. Arep usahane kaya apa wae nek urung jatahe dereng jatahe. Kata beliau, dan karena rahmat inilah Allah beralasan mengutus para rasul biar menjelaskan ketika kita dapat rahmatul hidayah dari Allah, oh berarti di dalam hatimu sudah ada keimanan. Iku sing dudono sapa para nabi, para rasul. Begitu juga adanya Al-Qur'an, adanya Taurat, Zabur, Injil. Itu kan pedoman. Kalau kita punya ada sisi rahmat yang tadi yang mencari kita ada di dalam hati, insya Allah percaya akan isi yang ada di dalam Al-Qur'an. Terus jenis yang kedua walatilan utawi rahmat. Walatilan utawi rahmat tatlubu kang golek apa kang golek sapa sira. Walati utawi rahmat tatlubu kang golek sapa sira ha ing alati hiya iku utawi alati hiya iku utawi alati aljannatu iku swarga. Aljannatu iku swarga. Tas'a kang berusaha sapa sira tas'a kang berusaha sapa sira laha keduwe jannah laha keduwe jannah bil amalis shalihi kelawan amal saleh bil amalis shalihi kelawan amal saleh ala qanunil ilmin nafi'i ing atase dasar undang-undang ilmu kang bermanfaat. Ala qanunil ilmin nafi'i ing atase dasar undang-undang ilmu kang bermanfaat. Jenis rahmat yang kedua kata Imam Haddad yaitu rahmat yang sifatnya kamu harus menjemputnya. Kamu harus mencarinya. Ketika sudah dapat hidayah, maka ada tugas yang lain yaitu kita harus mencari rahmat yang lain. Apa itu kata beliau? Yaitu hiyal jannah, yaitu swarga alias pahala dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Tas'alaha bil amali sholih. Kamu berusaha mendapatkannya dengan wasilah amal yang soleh sesuai ala qanunil ilmin nafi', sesuai dengan dasar-dasar ilmu yang bermanfaat. Ketika kamu dapat hidayah tapi gak gelem berusaha untuk menuju swarga nggih, berarti kurang rahmatnya, kurang lengkap. Tapi kalau kamu dapat hidayah dan kamu mencari swarga ni Gusti Allah, berarti corok kerahmatan yang kamu dapatkan itu benar-benar mendapatkan dua lengkap. Nah ini itu memang seyogyanya ketika orang dapat hidayah, ketika orang sudah dapat petunjuk dari Allah, sudah mendapatkan nur keimanan di dalam hatinya, yo jangan sampai melewatkan kesempatan yang sudah diberikan yaitu swarga. Sampean sudah iman, sampean sudah yakin anane swarga, anane neraka, kok ora diusahani, iku eman. Pada akhirnya ya nanti ya menjadi orang mukmin tapi ya kadang ning neraka dhisik ngoten niku. Nah iku nan eman, harusnya enggak seperti itu. Karena tidak semua orang mendapatkan yang rahmat yang pertama tadi, rahmatul hidayah. Wa qala lan dawu sapa Imam Haddad, dawa'il hirsi 'ala dunya thalatha. Dawa'il hirsi utawi dorongan bronto. Bronto iku rakus seneng sing tenanan. Dawa'il hirsi utawi dorongan sebab-sebab ngoten ben gampang. Utawi sebab-sebab bronto seneng gila ala dunia ing atase donya. Utawi pira-pira sebab gila seneng ala dunia ing atase donya salah satun iku ana telu.
Ini kita dikasih tahu kunci hakikatnya kenapa orang itu menjadi orang yang gila sama dunia, ngoyo golek donya sampai akhirat iku lali. Ahaduha utawi salah sijine dawai. Ahaduha utawi salasah mawon ben gampang. Ahaduha utawi salah sijine salasah an-nadharu iku ningali. Ahaduha utawi salah sijine salasah an-nadharu iku ningali ilaiha marang donya. Ilaiha marang donya bi'ainil istihsani kelawan pandangan nganggep apik. Bi'ainil istihsani kelawan pandangan nganggep apik. Wa anhu lan saking an-nadhar, wa anhu lan saking an-nadhar yakunu ana. Wa anhu lan saking nadhar yakunu ana hubbul baqai apa seneng langgeng. Hubbul baqai apa seneng langgeng bitlit tamattu'i krana niat enak-enakan, foya-foya enak-enakan. Alasan pertama kenapa orang itu bisa menjadi gila sama dunia, hatinya penuh dengan yang namanya kemewahan-kemewahan, perhiasan-perhiasan duniawi. Yang pertama karena cara pandangnya. Pertama an-nadharu ilaiha bi'ainil istihsan. Alasan pertama orang itu melihat dunia dengan cara pandang yang keliru, nganggep dunia itu segala-galanya, menganggap dunia itu yang paling terbaik. Maka dari situlah ada penyebab orang itu tidak mau mati. Yakunu al-hubbul baqa. Dia suka hidupnya panjang, hidupnya lama, kalau bisa seumur hidup. Biar apa tujuannya? Biar bisa menikmati dunia seisinya, bisa menikmati kemewahan-kemewahan dunia. Dan itu yang terjadi di orang-orang itu kalau sudah memandang dunia itu bagus, baik, ngalahno akhirat nggih ngoten niku. Angen-angen pengen selawase urip. Padahal urip ning donya iku mboten sae. Urip ning donya ora apik. Wastani utawi alasan kang kaping pindho. Wastani utawi alasan kang kaping pindho ta'dhimun nasi iku oleh mulyaknone manusa. Ta'dhimun nasi iku oleh mulyaknone para manusa li arbabiha marang pira-pira penguasa donya. Li arbabiha marang pira-pira penguasa donya. Wa minhu lan saking ta'dhimun nas. Wa minhu lan saking ta'dhimun nas yakunu ana at-tafakhuru apa bangga-banggaan. Apa ya gengsi-gengsian ya. At-tafakhuru apa bangga-banggaan wa takatsuru lan akeh-akehan. Alasan kedua kenapa orang bisa menjadi gila sama dunia karena ta'dhimun nasi li arbabiyah. Orang-orang menganggap para pemimpin atau pemimpin, orang-orang yang memiliki dunia berlebih itu mulia di pandangan manusia. Wong awam ngoten sing akeh. Ana wong awam niku kok melu rapat, misalnya rapat RT mawon iki jero rapat kok ana sing sugih mesti sing kere-kere tak wani ngomong. Ketika arep ngomong seneng ae ngger mangan bakwani alhamdulillah ora usah kakean usul. Si mulyakno Pak iku Pak Haji ku jos pokoke sengger meneng anut misalnya gitu. Takzim ada berarti menghormati itu bukan karena amalnya, menghormati bukan karena ilmunya tapi menghormati karena hartanya. Coba dibalik logika tersebut. Misalnya si Pak Haji ini enggak punya apa-apa. Kira-kira tetap hormat apa enggak? Enggak mungkin kan soalnya kowe duwe apa? Kok arep tak hormati istilahnya. Makanya alasan kita menghormati orang itu biasanya karena kelebihannya. Yang paling bahaya jika kita menghormati itu karena kelebihan duitnya, kelebihan hartanya. Ini yang menyebabkan orang terdorong at-tafakhur wa takatsur. Karena ada orang yang menghormati karena alasan duniawi, maka ada orang-orang yang sudah kaya itu enggak cukup, malah dia bagaimana at-takatsur, memperbanyak kekayaannya wa tafakhur, dan kalau sudah banyak dia akan membangga-banggakan
hartanya. Hati-hati Pak Hendro itu kalau sudah terlena dengan pujian-pujian sama teman-teman yang ada di pondok itu sebenarnya menjerumuskan itu. Hati-hati ya. Jadi sugih itu ya nek sugih ngilmu, sugih amal, sugih keapian itu dihormati member. Dan bahkan kemanfaatannya bisa kita ambil untuk kebaikan dunia dan akhirat kita. Tapi nek mau kesuge menghormati krana sugih tok, belum tentu sugih wong iku iso nular wae awake dhewe. Karena sugih itu bukan penyakit menular gitu, paham nggih? Kalau amal soleh itu bukan penyakit ya istilahnya hal positif yang bisa menular. Tapi nek sugih kan niku makin dadekno wong tambah ketak-kete, akhirnya lama-lama menganggap semuanya bisa dibeli dengan uang. Nah ini potensi yang kedua kenapa orang cinta dunia. Yang ketiga wastalitsu utawi kang kaping telu. Wastalitsu utawi kang kaping telu tawahumu iku nyono salah. Tawahumu iku nyono salah alla qiwama ing yen to ora ana kekuatan iku maujud. Qiwam artinya kekuatan. Ala qiwama ing yen to ora ana kekuatan iku maujud di mau kok ilang biduni ha nggih di mau biduniha kelawan tanpa anane donya biduniha kelawan tanpa anane donya wa anhu lan saking tawahum wa anhu lan saking tawahum yansya'u muncul al bukhlu apa medit wa khauful faqri al bukhlu apa medit wa anhu tak pilih ini wa anhu lan saking tawahum yansya'u muncul al bukhlu apa medit wa khauful faqri lan wedi kere wa khauful faqri lan wedi kere. Alasan ketiga orang terlalu bisa cinta sama duniawi, yaitu dia beranggapan bahwasanya tanpa adanya dunia tidak bisa hidup. Ini yang kebanyakan orang merasakan ya. Aku nek rak mangan berarti mati. Aku nek poso mesti lemes. Itu kan mindset tok ya. Nyatane para ulama niku nek wayah poso kok malah tambah sregep ya. Ya karena mungkin karena kita bukan golongan ulama jadi ya mindsetnya orang awam gitu. Aku nek ora ngombe es mesti engko semaput misalnya. Itu berarti punya anggapan bahwasanya tanpa adanya dunia kita tidak bisa apa-apa. Makanya ada orang yang mengatakan kalau ada orang yang nyanyi hati senang walaupun tak punya uang itu rata-rata ora iman gitu kan dengan lagu itu. Sing lagu itu loh. Hati senang walaupun tak punya uang. Oh, dobol jadi ngono. Ngapusi rak duwe duit kok iso hati senang kok di. Sing rata-rata ya hati susah nek rak duwe duit. Karena kita masih beranggapan tanpa uang kita tidak bisa apa-apa. Memang kenyataannya seperti itu. Kenyataannya agak susah bergerak, agak susah mencapai keinginan kalau kita tidak punya uang. Tapi kan keinginan itu primer apa enggak kalau kita pikir lagi. Primer apa enggak, penting apa ora. Keinginan kan hanya karena syahwat rata-rata. Hanya karena hobi, hanya karena pengen menuntaskan nafsu. Semakin besar nafsunya maka duit ratusan juta miliaran juga gak cukup. Nah, termasuk fakir ya jadinya. Akhirnya maka kata beliau ada mindset yang salah atau pemikiran yang salah bahwasanya tanpa ada dunia kita tidak bisa apa-apa. Maka kata beliau karena alasan inilah akhirnya timbul rasa pelit, kikir, medit, cedidel dan ada rasa takut sama yang namanya miskin. Wong iki rata-rata gak siap miskin, siap sugih kabeh. Rata-rata siap sugih. Padahal hakikatnya nek sugih pun aslinya gak siap karena ada tuntutan yang lebih kan. Harus sedekah, harus zakat dan dia gak siap untuk sedekah dan zakat. Yang dipikirkan nominalnya wah untuk semene. Tapi kan dia gak mikir zakatnya sepiro. Kok sedekah kudune sepiro. Engko barbarane kanggo berobat, barbarane kanggo nyangoni anake sekolah dan segala macam. Ya akhirnya ya nun sewu pada akhirnya boten muncul rasa zuhudnya yang muncul rasa medit dan takut
kere. Nah, ini termasuk tidak terima dengan takdirnya Allah Subhanahu wa taala. Pun itu 3 alasan kuat kenapa orang gila sama dunia. Wa qala lan dawuh sapa Imam Haddad, ajhalul jahilina utawi paling bodoh-bodhone pira-pira wong kang pekok bodoh. Utawi paling bodoh-bodhone pira-pira wong kang bodoh. Sapa iku man iku wong? Man iku wong tazidu kang tambah. Tazidu kang tambah hu ing man al ma'rifatu. Apa ngerti weruh. Al ma'rifatu apa ngerti weruh bisa ati rahmatillahi kelawan luase rahmati Gusti Allah. Jur'atan ing sembrono utawa iya sembrono. Jur'atan ing sembrono ala ma'asi ing atase wani-wani maksiat, ala ma'asi ing atase pira-pira maksiat hi marang Gusti Allah. Hi marang Gusti Allah. Ini tamparan keras bagi orang yang memainkan dalil, memainkan ngilmune seperti yang kita sampaikan. Kata beliau, orang yang paling bodoh di antara yang terbodoh itu adalah orang yang ketika dia tahu akan keluasan rahmatnya Allah. Allah itu Ghafurun Rahim. Allah itu sifatnya Raufun. Allah itu sifatnya Rahim, Rahman, penyayang, pengasih. Dia ngerti nek Gusti Allah ku kasih sayangnya luas. Justru semakin lama jur'atan ala ma'asi, tambah wani maksiat ring Gusti Allah. Tenang ae bro, innallaha ghafurun rahim. Gusti Allah iku Maha Pengampun, Maha Penyayang. Kalau maksiat pasti diampuni asal tobat. Nah, ini kan orang yang tahu. Jadi dia berkilah ngono lho. Dia berkilah, tenang ae, maksiat rak popo, sing penting ngerti carane tobat ngono. Kayak dene kayak kemarin saya kasih tahu masalah santri sing belajar masalah nadzar lir mar'ah. Ngerti ning wong wedok hukumnya kan ada 7 macam diantaranya boleh melihat wanita ajnabiyah kalau dalam keadaan transaksi dol tinuku jual beli. Wah, lunga ning gene warung sing dodol ayu. Alesane marung ya marung ngono lho. Padahal ning atine terselubung niat apa? Untuk maksiat. Ini kan mempermainkan dalil jenenge ya, mempermainkan dalil. Lho aku niat ngopi kok. Ketepaan wae sing jaga ayu ngono. Mosok ora oleh ngeti wong muamalah ngono. Ini kan mempermainkan dalil. Lah ini asline yo maksiat. Makanya itu termasuk bodoh. Semakin pinter ki ora malah tambah ngalim, malah semakin berani untuk mencari celah bagaimana dia untuk bermaksiat yang diakui oleh agama. Iya kan, dilegalisir istilah. Kan ngono, pelegalan kriminal yang di atasnamakan agama ini bahaya. Seperti sampean yo chattingan sama ukhti-ukhti itu misalnya, sudah bangunkah engkau wahai ukhti untuk tahajud? Alah diapot tenan. Dek sing ngelingno tahajud, bar-barane dek bar ngono turu dhewe. Ya Allah, ini kan koyok ini kan ukhuwah gitu. Rasa persaudaraan sesama Islam. Dalile kan ngono ora. Dalile ngono. Wah, iku ya jenenge mempermainkan dalil. Atau dia terlalu tahu seluk-beluk untuk piye carane maksiat, ya akhirnya ya pinter dalam masalah maksiat tapi bodoh kalau Gusti Allah itu wa adzabuhu syadid kan gitu. Azabnya itu juga pedih. Kan seperti ceritanya sobaku Sayyidina Umar bin Khattab. Saya sering cerita ini tapi boleh diulang. Sayyidina Umar bin Khattab kan selalu melakukan inspeksi mendadak itu. Pernah melewati sebuah rumah, di rumah tersebut ada anak perempuan sama ibunya. Dan anak perempuan tersebut disuruh ibunya untuk nyampur susu dengan air. Nek susu dicampur banyu kan rapati ketara nggih. Padha putih ngono, ora butek nek sampean nggae kopi ngene butek akeh pol banyune, gulane sing ditambahi. Jadi susu dicampur dengan air, nanti harganya yang dijual harga susu yang asli. Maka si wanita kan mengatakan sing anak
Bu ini namanya penipuan, jangan seperti itu. Jangan seperti itu. Akhirnya lu kan tidak ada yang ngawasi, jangan takut, santai wae. Ini kan kita cuman berdua. Kata si wanita, si anak mengatakan, "Enggak, yang ada yang tahu." Siapa? Allah Subhanahu wa taala. Makanya ketika itu Sayyidina Umar bin Khattab masuk menginspeksi, "Anu ya Bu, kamu niat menjual susu palsu." Susu palsu piye maksudnya? Susu yang asli tapi palsu. Ya susu lah pokoknya ya. Susu yang pakai botol tapi ya, bukan yang enggak pakai botol. Agis paham ya. Terus akhirnya kan enggak ada yang tahu bahasanya gitu. Intinya kan enggak ada yang tahu Sayyidina Umar. Akhirnya dikatakan, kalau kok gitu, kok kamu punya keyakinan seperti itu? Karena Allah Ghafurun Rahim, jawabannya ibu itu. Allah Ghafurur Rahim, walakin adzabuhu syadid. Dijawab sama Sayyidina Umar, tapi kan adabnya juga ngeri, kok wani-wani. Semakin pinter beragama, semakin pinter syariat, malah semakin banyak potensi untuk bisa bermaksiat. Soalnya ngerti carane balik ring swarga, ngono. Tapi kan mboten pareng niku, mboten pareng. Waqala kaya sapa Bani Israil ya, Bani Israil yang mengatakan ojo ngasih mancing nek dina Setu. Akhirnya malah beranjang. Ini malah akeh ra iku. Ora mancing tapi beranjang. Iku jenenge niti lo Gusti Allah. Ya kelah iku. Akhirnya apa yang terjadi? Kuno kirodatan khosiin. Sampeyan gelem nanti dikethek. Wis dadi manusa ora ganteng iki dadekno kethek sisane. Wis kethek buruk rupa akhirnya kan. Wis dadi manusane buruk rupa meneh dadi kethek kaya apa. Bahkan kethek gak tahu kamu spesies apa ngene gitu. Waqala lan dawuh sapa Imam Haddad. Ini pokoke padha penting iki. Sing biasane ana niatan maksiat tapi kok kanggo tobat. Man utawi sapane wong haddatsa iku ngomongi sapa man utawi sapane wong haddatsa iku ngomongi sapa man nafsu ing awak dhewe ne man, atine man. Nafsu ing awak dhewe ne utawa atine man bitaubati kelawan tobat. Bitaubati kelawan tobat minadzambi saking dosa. Minadzambi saking dosa qoblal wuqu'i ing dalem sadurunge tumiba. Qoblal wuqu'i ing dalem sadurunge tumiba fihi ing dalem dzambun. Fihi ing dalam dzambun da'a mongko aja-aja hu ing man da'a aja-aja hu ing man dzalika apa mengkono haddatsa nafsahu dzalika apa mengkono haddatsa nafsahu ila fi'lihi marang melakoni dzambun ila fi'lihi marang nglakoni dzambun. Ini bahaya iki. Lalu dicatat garis besar. Barang siapa yang sudah merencanakan, haddatsa nafsahu kalau saya artikan merencanakan akan tobat setelah melakukan dosa. Berarti belum melakukan dosa. Maka sebenarnya kan aslinya orang itu kalau baru niat apik, niatnya diganjar. Ketika sudah melakukan maka perbuatannya juga diganjar. Berarti dua pahala. Tapi kalau orang nakal, orang mau berbuat jahat, niatnya dihitung apa belum? Belum. Niatnya belum dihitung. Ana wong pengen aku pengen nyicik misalnya iki sing paling cetha kanca-kanca sing pengeksplorasi manuknya dina-dina iki kepo dengan manuk iso ngaceng apa ora dites bendina misalnya. Nah ini orang-orang seperti ini kan kalau dia niat dapat dosa apa belum? Belum. Baru dapat dosa kalau sudah melakukan. Nah ini lebih parah lagi. Dia aku engko tobat nek wis bar ngicik. Paham ya? Aku engko tobat nek wis bar zina. Artinya belum melakukan tapi wis niat tobaté. Jadi pikirannya terlalu jauh ya, paham ya? Maka orang yang seperti ini da'ahu idzalika ila fi'li, pasti dia kemungkinan besar akan melakukannya. Padahal berarti kan nek wis melakukan berarti dia potensi dosa kan? Berarti potensi dosa. Berarti dia itu berharap apa istilahnya? Aku engko dosa ngono lho. Aku engko dosa. Dan orang yang seperti ini tidak boleh melakukannya. Makanya sampai nih kalau sudah
niat itu niat aja terlalu niat langsung tobat ya. Niat sing awal rapati masalah. Tapi nek kok aku tobat ya, tapi masih bar ngicik aku mau tobat misalnya kayak ngono iku. Iki mesti ngicik tenan ngono lho, mesti ngicik temenan. Akhirnya dosa temenan ngono lho. Lah sing dikuwatirke yo nek tekan tobat, nek tengah-tengah bar terus ra tobat. Mati misalnya kan konyol kan. Kenapa kamu masuk neraka? Karena istimna ya Allah misalnya seperti itu. Gak keren, lebih neraka kumpul Fir'aun, kumpul Korun itu alasannya konyol. Ya alasannya kok konyol. Fir'aun cek keren, aku ngaku-ngaku jadi pangeran dan sempat jadi pangeran istilahnya kan kayak gitu. Kayak kenapa? Kalau upluk-upluk misalnya, wah rak keren bloko. Di sini cilik upluk-upluk ngono. Apa yang dibanggakan gitu kan? Ya Allah. Ngapunten. Memang seperti itu. Jadi iki orang yang terlalu visioner, terlalu mikir terlalu jauh gitu ya. Tobat pokoknya kok nek wis aku tobat lah nek bar ngicik. Ora aku arep ngicik ora ngono, tapi aku tobat nek arep bar ngicik. Ngono kan dan terlalu visioner, terlalu maju pikirannya, bahaya. Maju kok dalam maksiat itu loh. Harusnya maju dalam hal yang baik gitu kan. Terus waqala radhiyallahu anhu. Nah ini sama ini. Matalul ladzi utawi padane wong. Matalul ladzi utawi padane wong, contone wong yaznabu kang berdosa sapa man. Jadi nganu ya, matalul berarti mubtada. Matalul ladzi utawi padane wong yaznabu kang berdosa sapa man, sapa alladzi. Liyatuba supaya yento tobat. Jadi berdosa dan berencana untuk tobat. Liyatuba supaya bertobat. Mathalul ladzi iku kaya padane wong, iki khobar. Mathalul ladzi iku kaya padane wong. Yudani sukang ngotori sapa alladzi. Yudani sukang ngotori sapa alladzi badanahu ing awake alladzi. Wasyabahu lan pakaiane alladzi liyagtasila supaya akhire adus sapa alladzi liyagtasila supaya akhire adus sapa alladzi wa ma hakadzalan ora kaya mengkene al-madzkur wa ma hakadzalan ora kaya mengkene al-madzkur yang bagi sayukjo apa dha yang bagi sayukjo apa dha. Ini hampir sama dengan konteksnya tadi, visioner dalam masalah maksiat, mikir tobat sadurunge maksiat. Kata beliau, barang siapa yang dia melakukan dosa dan niatnya nanti tobat. Jadi aku pokoknya maksiat tapi kok tenang ya, aku tobat gitu. Pikirannya kayak ngono. Tobat, dia memikirkan seperti itu sebagaimana orang yang niat sekali untuk mengotori pakaiannya, mengotori badannya supaya dia nanti mandi. Alasan mandi apa? Karena saya kotor gitu loh. Alasan kamu tobat apa? Karena saya tadi melakukan dosa. Mikir tobat sadurunge melakoni maksiat. Ini kata beliau wa maha kada yang bagi. Harusnya enggak seperti itu dong. Jangan seperti itu. Kenapa? Innama yang bagi angang wastene sayukjo. Innama yang bagi angin pestine sayukjo ayah tariza apa yento ngedoi sapa alladzi ayah tariza apa yento ngedoi sapa alladzi minad danasi saking dosa utawa kotor monggo ma ing barang minad danasi saking dosa utawa kotor ma ing barang istata'a kang mampu sapa alladzi ing ma istata'a kang mampu sapa alladzi ing ma. Jadi kalau kenapa kamu ngotorin bajumu, kenapa kamu ngotorin tubuhmu? Soalnya saya belum mandi, kalau enggak kotor saya enggak bakal mandi misalnya seperti itu. Ini kan enggak boleh, harusnya enggak seperti itu dong kata beliau. Harusnya orang itu jangan sampai deket-deket sama yang kotor. Begitu juga orang yang masalah dosa, jangan deket-deket sama maksiat. Selagi dia bisa. Kayak ngono mau contohnya nek ora bakal adus nek ora kotor. Kayak sampean bisa kayak mengatakan saya enggak bakal tobat kalau enggak maksiat. Ini kan enggak boleh. Tobat itu enggak harus maksiat dulu gitu loh.
Tobat itu gak harus maksiat dulu. Ini kan konotasinya jadi jelek. Summa in waqa'a nuli kari-kari lamun tumiba sapa alladzi utawa man. Summa in waqa'a nuli kari-kari lamun tumiba sapa alladzi bi hukmil ghaflati kelawan hukume lali. Bi hukmil ghaflati kelawan hukume lali wasahwi lan tegese lali wasahwi lan tegese lali kana ono alwajibu apa kang wajib alwajibu apa kang wajib alaihi ing atase man at-tanadzufa iku bebersih resik-resik kana mongko ono alwajibu apa wajib alaihi ing atase man at-tanadzufa iku resik-resik fil hali ing dalem sanalika fil hali ing dalem sanalika. Jadi kita diajari tentang konsep taubat. Taubat itu jangan dipermainkan. Intinya seperti itu. Ngerti nek bermaksiat itu untuk membersihkannya dengan cara tobat, tapi tobatnya jangan dipermainkan. Takutnya bukan menjadi taubatan nasuha. Maka kata beliau kalau terlanjur melakukan dosa, kan orang tuh harus berusaha jangan melakukan dosa. Sebagaimana orang jangan deket-deket sama tai ayam, jangan deket-deket sama taine akrom misalnya kan gitu. Itu kan tidak boleh, tidak boleh. Karena kalau terpaksa nyekel-nyekel tai otomatis berarti harus resek-resek. Mosok gelem adus terus kan buatan. Nek adus terus kan kok yo ketisen kayak bunyi jam 12 bunyi udan deresan ngoten ketisen terus. Maka begitu juga orang yang terlalu sering tobat. Berarti lama-lama dia nanti mempermainkan tobat. Maka di sini dikatakan tobat itu jangan dipermainkan. Kalaupun misalnya kok dia melakukan dosa, tsumma in waqa'a bi hukmil ghaflah. Dia melakukan dosa tapi karena misalnya kepleset, lalai. Misalnya ora jarak, kaya ngoten niku, maka yang wajib iku ora jarak loh ya, sing ora jarak. Maka yang wajib itu dia harus mensucikannya atau mentobatinya secara langsung, tapi bi hukmil ghaflah. Tobat itu untuk yang bi hukmil ghaflah. Tobat itu untuk dosa-dosa yang dilakukan secara tidak sengaja. Lah nek sengaja ku tobaté kudu kaya apa lho maksudnya. Apakah ada penawar yang lain? Kan gitu. Apakah ada penawar yang lain? Tapi ngilmu kados ngeten niki disampaikan kepada orang-orang yang memang levelnya sudah seperti santri seperti sampean. Nek kanggo wong awam mbok wae kene ansakake dah. Ora wani tobat engko suwe-suwe. Aku mau tobat sik mau. Kok aku gara ra iso dosa meneh. Kan ngono pikirane. Padahal tobat itu kata-kata yang atau perbuatan yang enggak boleh dipermainkan seenaknya saja. Iki kok berdosa kok aku tobat. Iki kok aku nglakoni perkara kok bengi aku tobat misalnya ngono. Ya sampean ngono Mas wayah poso. Wayah poso sih turu utawa ngibadah kok nek wis bengi keliaran nafsunya kan gitu kan. Ketenang ae sesuk poso kan iso ditobati meneh. Nah itu namanya tobat yang tobat sambel itu loh. Tobat-tobat permainan bukan tobat-tobatan nasuha. Nanti kuatirnya lama-lama Allah Subhanahu wa taala murka, enggak suka sama bentuk tobatmu. Sithik-sithik izin ya Allah, izin apa maksiat. Ya Allah, jadi suratmu numpuk iki isine tobat kabeh itu. Dan sing nanda tangan kesel malaikat iki kan. Ya tobatmu kok akeh men ya. Maksiate akeh apa piye? Nggih kathah. Ana maksiat iki tobat, ana maksiat iki tobat. Kan dadi laporane tobat-tobat tok iki. Ndung koyo pripun akeh yang nampa iku. Malaikate sebel meneh Gusti Allah kan ngoten. Makanya tobat itu jangan sampai dipermainkan. Kemudian summa qala wallahu a'lamu bis wa ya turu.